Whakahaerehia he hui kōhukihuki inapō kia uru atu ai he kapa tuawhā i te rohe o Tāmaki Makaurau ki te whakataetae Te Matatini ka tū ki Ōtautahi ā tērā tau. Kei te tuhi reta te kōmiti o te whakataetae kapa haka ā-rohe o Tāmaki ki te uepū o Te Matatini, arā, kia ūkuia e rātou te whakatau i panaia atu ai ngā kapa e rua i te whakataetae i ngā rangi whakatā nei. He mea pana a Te Puru o Tāmaki nā te mea e 42 rātou i eke ki runga i te atamira, waihoki te rōpū tautoko i te kaupapa, nā te mea he pēpi e toru marama te pakeke i tō rātou taha. I tū tētahi o ngā, tētahi o ngā māngai o ngā kapa e rua i hāmenetia, ā, me tana tono kia kaua, ā, rātou e hāmenetia i runga i te, ā, kore aro ki tētahi o ngā ture o te tū i runga i te papa tūwaewae, ā, i runga i te tika o, me te, me te whakaae o te katoa ki tana tono mai ki te komiti me ngā māngai o ngā kapa, ā, i whakaae mātou. Ki te whakaae te uepū o Te Matatini ki ngā wawata o te reta, ka uru a Te Manu Huia ki Te Matatini i te taha o te rōpū Manutaki, Ngā Tūmanako me Te Waka Huia Hei aha hei kanohi mō Tāmaki Makaurau ki Ōtautahi hei te Poutū-te-rangi o tērā tau.